kok di saya nang pikiran pada bitang pikiran. Apa dari atas saya tuju aki dari yang kene. Debeki. Dia bisa nuntut. Siapa yang tuntut ada bengal dia. Dan ketidakpuasan rakyat terhadap kinerja pemerintah. Kita itu punya hak untuk mengetahui. Ada nuntut di tina. Kok rendakan tapok yang ada itu. Jadi kita taruh urusan dari nanti non goba dari kayak anu di bidong.